Jeim bung 5. Milian hrang ralrinnak. Nannih milian pawl, ka simmi hi ngai hnik uh. Nan par ih a thleng dingmi harsatnak ruangah hin ṭap uhla ai rero uh. Nan lennak cu an hloral ṭheh ding ih nan hnipuan hlawnthil pawl hi an mawr ding ih nget in an ei ṭheh ding. Nan sui le nan ngun pawl cu an tlap ṭheh ding ih cuih a tlapmi cu nan sual a lo phuangtu ah a cang ding ih meisa bangin nan taksa a lo ei kang ding. Tuih a netnak caan ih cemral ve dingah nan sumsaw cu nan rak khawl cia a si hi. Nan lo ih hnaṭuantu pawl an hlawhman nan pe lo. Curuangah nan rawl a khawmtu pawl ih an phunzainak le an aukhuannak cu Cungnungbik Bawipa Pathian in a thei zo. Hi leitlun ah hin nunnuam zet le duhdim zetin nan nung zo. Thah dingmi sa bangtuk in sathah ni hrangah thau zetin nan rak cawm aw zo. Sualnak a nei lomi pawl mawh nan phurhter tlunah an lo dodal thei lo hmanah nan that hai a si. Thinsaunak le thlacamnak. Cuti a si ruangah u le nau pawl, kan Bawipa a ra kir sal hlan tiang thinsau tein um uh. Lo thlopa khi ruat hnik uh. A lo in thlairawl man nei a suah hlan lo thinsau tein a hngak a si. Ṭoruah le furruah rat ding khi thinsau in a hngak. Cubangtuk in nannih khal thinsau in um uh. Nan ruahsannak cu khohter uh, ziangahtile Bawipa a ra thlennak ni a nai zo. U le nau pawl, pakhat le pakhat mawhthluk aw hlah uh. Cutiin nan tuah asile Pathian in a lo mawhthluk ve lo ding. Thuṭhentu cu a ra thleng zik thlang a si. U le nau pawl, Pathian hmin ih thu a rak simtu profet pawl kha cing ringring uh. Harsat caan ah thinsau in a tuar theitu an si ruangah anmah cu nan zohṭhim dingmi an si. An tuar thei ruangah mi lungawi an si, kan ti. Job ih thinsaunak kha nan thei zo ih Pathian in a netnak ah famkim in a pek ti khal kan thei. Ziangahtile Pathian cu zaangfahnak le lainatnak neitu a si. U le nau pawl, ziang dang hnakin thu nan kam awk tikah siatcam hlah uh. Vancung siseh, leilung siseh, thil dangdang khal siseh, a hminsal tahratin siatcam hlah uh. A si tiih na sim duhmi asile, a si ti awla, a si lo tiih na sim duh asile, a si lo ti aw. Cutiin na ti asile Pathian in a lo mawhthluk lo ding. Nan lakah harsatnak a tongtu nan um maw? Nan um asile thlacam seh. Lungawimi teh nan um maw? Nan um asile thangṭhatnak hla sak seh. Nan lakah a nami nan um maw? Nan um asile kawhhran upa ko sehla, Bawipa ih hmin in hriak an hnih ding ih thla an camsak ding. Zumnak thawn thlacamnak in mina cu a damter ding. Bawipa in harhdamnak a pek sal ding ih sualnak a tuahmi khal a ngaidam ding. Cutiin a si ruangah nan sualnak cu pakhat le pakhat hnenah phuang ton aw uhla thlacam ton aw uh. Cutiin harhdamnak nan ngah ding. Miding ih thlacamnak cu a cak zet ih hmual a nei a si. Elijah cu kanmah bangtuk milai a si ko. Sikhalsehla ruah sur lo dingin teimak suah in thla a cam ih an ram ah kum 3 le a hrek sung ruah a sur lo. Cuih hnuah thla a cam sal ih ruah a sur sal. Cutiin leilung in ti le rawl a suah sal. U le nau pawl, nanmah lakah pakhat le pakhat thutak ihsin a pial ih a dang pakhat in a hruaikir a si ahcun, zinpeng ihsin misual a hruaikirtu in cuih misual thlarau cu thihnak ihsin a run suak ding ih a sualnak khal tam zet hmansehla ngaidamnak a ngahter ding a si, ti hi cing ringring uh.